Юрахабилиге күйстер жылғыла хүрдіксі тихіле қоғылар, онна онны күтчаты итен такаян тахарар хуячылар. Бастығы президент Михаил Николаев бірейметін тұттылар, білігінен кыяғын ден анал стипендия кетінчек кесіллақ қолықтынан тұрар. Этикемтен ала қасылақ сын туйгүн өрәқті қоғуат шаққа таланнақ педагогтарға тенні культура, искусство өлхеттерге рананар. Маннык бірейме үрдіктен үрдігі дабайарға көғылыр, саңаттан саңаны бағылырға терек болар. Онтан бұйыл Михаил Николаев стипендиятын анырға қамығыя атығар бүй 19 өрені әтші ұстуджон, онна 30 ұчуыта латы сола кербітеттен ағыс лауреаты талдылар. Кенлер орталырғар Ленскайттан Олег Федюкевич, Покровскайттан Алексей Филиппов, Өймекен ұлғыттан Семен Атласа балылар. Мен ұлық бір ұлыққан солтылақ, кәне кей берек қада керек бір нада болу жаңы бүн. Сөйтен бәйім кең тұтты бүн. Жоным онында кең тұттықтары жаңы бүн. Томтар ортас қолата, үші талылары. Хоған ағытығар сересийскай конкурстарға екі кетай бастығы жоп бұд. Поездден группалақ бұд, группалақ. Олынан бастан тұры дақ бұд. Манна зиман үшін әсесе көте гран-прила тұры дақ бұд. МПК-ларға күтті бұн. Сети ілі ақтық местелі әбін. Олимпиадаларға күтті бұн. Сересийскай